Mul oli kapis üks viski, mille osas olime sõpradega teinud kokkuleppe ja seda ei ole enne ära, kui on kolm suurt eesmärki täidetud. Esiteks Eestile iseseisvus tagasi, Eestile oma raha ja kolmandaks Vene päed välja. Mina olin ikka suhteliselt vana mees, mina olin tervest 32 aastat vana juba. Teised olid veel noodemad. See seisvaks sai me 1991. aasta augustis. Me pidasime ennast mingisuguse missiooni kandjateks. Ega me keegi ju ei teadnud, mis moodi poliitika päriselt tehaks. Me olime otse mõttes noored vihased mehed. Me kutsuti, et New Kids Front Block. See oli rock and roll. Asi oli ka hull. Metallivarused, röövimised, tapmisi oli palju. Ja majandus tekis iga teelik kaos. Ja siis me kärpisime ja kärpisime eelarvet. Ja muidugi muutus laar korraga kõigi lihtsalt inimeste vahel läheks number üks. Kas jääd pukki või tuled ära? Ma ei saa sellest siia maani aru, miks just mina peaministriks sain. Aga kui töö on juba peale pandud, tuleb see ära teha.